Allah Taala tinggai lôn peugah. Mamboh peue tataubat, uroe nyoe tataubat, singoh ka tabuet maksiat lom, tapayang-ayang Allah. Singoh ju tataubat, watée ka hana reuncana lé tapeubuet maksiat. Hai, seulama mantong na nyawöng lam tuboh, seulama mantong na nafah ilôp-lôp teubiet rot idong rot babah, Iblih hana minah-minah bak geutanyoe. Desya, taubat. Rhot lom, taubat lom. Geupeumeu'ah lé Allah, sabe-sabe Allah Taala geupeumeu'ah. Nyang bék lé geutanyoe tapeuhina taubat. Nyang bék takheun tapeubuet desya lé that tataubat. Nyan lagée nyan, nyan hana adab tanyoe. Nyan lagée nyan tapeuulo-ulo Allah. Tapi hana tasangka-sangka rhot dalam desya. Sadar geutanyoe nyang bahwa ka rhot dalam desya. Tueng ie seumayang, rhot ie mata, mohon bak Allah, "Ya Allah, lôn ka kutaubat. Lôn lakée meu'ah, ya Allah, bak Droeneuh. Lôn nyoe hana mampu, ya Allah, lôn lawan syaitan. Keukuatan syaitan leubeh besar, ya Allah. Keukuatan nafsuku leubeh berkuasa kepadaku. Ya Allah, lôn han ék lôn lawan nafsu. Lôn, ya Allah, han ék lôn lawan Iblih. Sehingga lôn rhot dalam desya. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Musoh Droeneuh leubeh teuga jipeungaroh lôn daripada keukuatan lôn untuk lôn lawan nyang nan musoh Droeneuh." Lagée nyan tapeugah bak Allah. Nyan keuh jeuet ureuëng nyang peubuet salah, han geubri caci maki. Ureuëng nyang peubuet salah han geubri peuhina ureuëng nyang ka rhot dalam desya. Na huköm droe keu ureuëng nyan. Gobnyan geupeubuet desya. Desya nyan na dalam, nyang gobnyan peubuet nyan desya dalam agama. Meunyoe nyan desya lagée nyoe ganjaran. Tugas gobnyan geuteurimong ganjaran balasan huköm Tuhan nyang na dalam donya. Geutanyoe ureuëng laén nyang rhot dalam, nyang ka takalon ureuëng laén dalam desya, peue teuma geuyue kheun. Na'udzubillah min dzalik. Ya Allah, bék neupuroh lôn daripada desya model-model nyan. Beutatayang teungku keu ureuëng nyang ka salah. Karena ureuëng nyang ka salah nyan, gobnyan hana mampu geujaga droe geuh. Han sép keukuatan untuk geulawan Iblih, untuk geulawan nafsu. Bék tapeuhina lé geutanyoe. Allah Taala geupeugah lam Quran, "Tubu ilallah." Meunyoe gata ka salah, taubat. Allah Taala hamba geuh, nyang peubuet salah nyan hamba Allah. Allah geutueng mantong meunyoe tatem taubat. Pakon geutanyoe nyang sesama manusia laén tacok sikap. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Faman taba min ba'di zulmi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Siapa yang bertobat daripada kesalahan, dia mengakui dia telah salah, dan selanjutnya berbuat ibadah, hana lé diulang bak buet nyang salah, innallaha laghafurur rahim. Lôn nyang kalon jih peubuet maksiat, jih ilawan lôn, lôn teupeue jih ka ilawan lôn. Meunyoe ilakée meu'ah, lôn peumeu'ah, geupeugah lé Allah. Nyang hana geupeumeu'ah lé Allah adalah desya syirik. Artinya, ureuëng peusyarika Tuhan, ureuëng boh agama. Nyan buet geutanyoe Allah. Man, meunyoe geutamong lam Islam, han geutueng lé, geutueng. Man nyang geupeugah han geutueng peue teuma cit, ubena amalan kebajikan yang dia lakukan, semuanya dihapus daripada catatan buku malaikat. Nyang geutem tobat, geupeutobat lé Allah. Keu bukti jih, ureuëng murtad han geubri koh takue lam minét nyan. Geupeutobat lé. Han jeuet koh takue ju. Geuyue peutempo lé meutuah lhée uroe. Geuyue naseuhat-naseuhat ilée, hai kawoe lom bak Islam. Kamoe ucap keudeh. Nyan nuraka pajoh keutingah. Hana keuteuneuh keu meunyoe keudeh-keudeh ka murtad. Ikheun lé ureuëng ka murtad, sampoe keu maté pun hana kutobat, hana lé kutamong dalam Islam. Nyan han jeuet koh takue ilée. Geuyue preh ilée. Geuyue peutanggoh ilée siat. Mohon bak Allah Taala, "Ya Allah, neubantu saudara kamoe, ya Allah. Neubri hidayah kembali keu jih, ya Allah." Ramé tamé, ramé-ramé tanyoe. Geuyue meudoa kepada ureuëng nyan supaya ureuëng nyan geubri keusadaran kembali oleh Allah. Karena hana nyang sanggup memberi hidayah kecuali hanya Allah. "Innaka la tahdi man ahbabta." Mandum geutanyoe tagalak, tasayang. Ureuëng nyang tanyoe sayang beuna dalam ibadat ipujoe Tuhan uroe ngon malam. Tapi tanyoe hana mampu tabri hidayah kepada saudara tanyoe. Meukeudroe teungku hana dalam hidayah meujanjian. Meudroe geutanyoe hana jaminan teuhidayah, teutapi geutanyoe na keukuatan untuk tapeugah-peugah teuntang kebaikan. Peugah. Masalah roh hana roh, nyan urusan Allah. Jadi, meunyoe teukeudi lé geutanyoe, hana tapeumeu'ah. Ureuëng nyang peubuet salah, lam agama geuyue peumeu'ah, Allah Taala geuyue tobat, kiban tanyoe hana tateurimong. Sayangilah kepada orang yang telah berbuat salah. Peue nyang tasayang keu gobnyan, gobnyan kalah daripada musoh nyang geupeumusoh lé Allah. Meunyoe biet geutanyoe taneuk jaga jih, cok ramé-ramé, mé sajan keudeh. Ha, maka takdir kita peubuet tanyoe, inoe dayah. Ha, tacok aneuk miet, ha, aneuk miet nyang masalah-masalah. Ha, icok tagoe biji, iboh tagoe, macam-macam teubuet jih. Karena jih nyan hana keukuatan droe. Hana soe dampingi udép. Tacok lé nyoe tapeurumoh ramé-ramé ubé-bé. Tameujaga-jaga, tameukalon-kalon. Taarahkan awaknyan untuk gét. Nyang bèk lé geutanyoe tapeutanyoe, jih nyan hana jeuet keu buet. Tukang kaco ka pulan ka puléh. Hana uroe nyang hana icok tagoe. Hana teungku ureueng lam donya nyoe galak geujeuet keu pancuri. Karena mandum pancuri geuteupeue, meunyoe gobnyan geucok tagoe geubri desya lé Allah. Watèe keuneuk piôh, hana geutanyoe piôh. Maka tugaih geutanyoe ramé-ramé, tajak peupiôh gobnyan. Meukiban cara peupiôh, tameuripèe-ripèe péng. Awak berarti droe keuh bèk lé ka jimeucue. Meunyoe teuka di hana breh rumoh ka peugah, hai kubi le kubi meusiaré. Nyang bèk kajak cok tagoe, nyang ka kacok hana ngon tabayeue lé. Nyan tugaih geutanyoe sasama Islam, menjaga umat Nabi Muhammad bèk terjebak dengan dosa-dosa. Geutanyoe lagèe nyan. Oh, ha, meudroe dah, taurôh dah peugah. Berarti kalau meurôh dah nyang Ada hai pih ada baik-baik. Sabab nyan tugaih, nyan jihad tu. Ureueng nyang jaga gob. Nabi ka lheueh neupeugah, beurangkasoe mantong. Man kafalal yatima wa li ghairi, ureueng tem tulông aneuk yatim, artinya tatanggong keubutuhan jih. Nyang paleng jibutuh lé awaknyan putra pendidikan, meunan cit ureueng gasien. Bèk sampai gobnyan rhot dalam keujahatan. Hakadha fil jannah, Nabi peugah. Wa sa'a li armalatin kal mujahidin fi sabilillah. Ureueng nyang berusaha sekuat tenaga menyelamatkan umat Nabi Muhammad, sira tapeuseulamat droe, tapeuseulamat gob, bèk rhot dalam dosa. Bak tapeuseulamat, peuseulamat gob, meuninggai droe-droe teuh. Kal mujahidin fi sabilillah, peujuang geutanyoe. Tanyoe ureueng muprang fi sabilillah. Maté tanyoe bak tatulông ureueng bèk rhot dalam dosa, tailah daya, pat rhot keu papa teugadang, rhot keu sakét meuket teuh. Meuilanya tuboh, meuilanya pikeran, bak tapeuseulamat umat Nabi Muhammad bèk rhot dalam dosa. Meunyoe maté tanyoe, Allah Taala geubalah nyang tanyoe peubuet deungon nilai syuhada fi sabilillah. Tajaga ureueng ngat na seumayang. Ijih han ék seumayang kareuna deuk, tajak intat breueh rumoh. Ék seumayang, breueh tanyoe mita. Tailah daya tapeuna keubutuhan gobnyan. Kon tajak peumanja, tapi tatulông ngat ék ibadat. Meuninggai nibak tamita-mita, geubri pahala syahid lé Allah. Kareuna tanyoe teungoh tamuprang deungon Iblih. Kheun Iblih bèk bantu. Pakon hai dibantu lé Iblih? Ineuk cok lé Iblih, ineuk iyue ceumeucue. Iblih ineuk hua, ineuk hua umat Nabi Muhammad dalam dosa. Dudoe tapeugah tanyoe, bèk neuceumeucue, bèk neucok tagoe. Meunyoe hana peue nyan droe peureulèe, putra gapeue peureulèe, neupeugah bak kamoe. Hana bak lôn, na bak ureueng laén. Nyang droe tatulông, nyang bèk neucok tagoe. Nan deungoe? Na. Meugeupeubuet treuk, nyan Iblih meulimpah beungèh keu geutanyoe. Iblih meulimpah sakét keu geutanyoe. Sehingga dimeusumpah lé Iblih akan diganggu geutanyoe dan keluarga geutanyoe hingga dengan punah ke dalam dunia nyoe. Nyang keuh nyoe beuseuring tamusyawarah. Syawir. Siapa yang telah diberikan musyawarat, maka besar kemungkinan kamu itu berada pada pihak yang benar. Sabab dikata musyawarah nyan leumah pikiran göt. Nah, itu pih kesimpulan nyang jroh. Watèe ka ramé-ramé na pendapat baju-baju sapo, tacok nyang bèk meukarat, tetapi mandum-mandum. Tapi jak treuk, di saat na salah, na ureueng nyang tu'ôt. Nyan meunan kaifiat cara mudép sesama umat Nabi Muhammad inoe dalam, inilah makna kafir di sini. Artinya kufur nikmat. Na geubri nikmat lé Allah, geupeusehat tuboh, geupeusehat anggota lé Allah. Tapi tanyoe menyalahi dengan putra nyang geuyue lé Allah. Allah geuyue ibadat dengan ata nyang ka neubri nyan, geuyue syukuri nikmat. Talawan lé geutanyoe. Di sinilah makna kufur, yaitu dinamakan dengan kufur nikmat, bukan dengan kufur dalam agama. Ureueng hana pakai nikmat bak nikmat. Ureueng hana tem syukuri nikmat, geukheun dengan kufur nikmat. Jangan bermain-main dengan kufur nikmat, karena lama-lama akan membawai kepada kufur iman. Toh contoh. Na ureueng hana geuseumayang. Gobnyan sehat, ureueng warah geuseumayang han geutem. Macam modern tapeugah bak gobnyan teutap han geutem seumayang. Dudoe geukheun, "Hai, ka seumayang kah laju, lôn hana kuseumayang lé pakon. Ka lheueh kuseumayang-seumayang pakon." Ureueng nyang adak kuseumayang that lagèe nyoe cit. Adak beukatak tak ka tek-tek lôn hana kuseumayang. Hana wajéb seumayang keu lôn. Wajéb seumayang keu awak kah, keu lôn hana geupeuwajéb. Nyan murtad. Lagèe ureueng biasa maya nyang ngon péng riba. Hai bèk neucok péng riba, nyan desya teuh hareuem. Keu ureueng peubungong-peubungong péng. Bèk neujak peubungong péng droeneuh mutang sijuta bayeue sijuta dua, nyan desya neuh hareuem. Hai, nyang hareuem putang sijuta bayeue 2 juta, nyan hareuem. Meunyoe teukeudi kuputang sijuta bayeue sijuta seureutôh, poh pat iduek hareuem. Adak kuduek-duek ka na sit laba seureutôh, lôn ibi laba keu lôn. Meunyoe kuputa keudroe ku ka na sit péng, hana meucéh 100 ribèe tacok laba. Tajanji, tapeujanji, tapeusyarat bayeue leubèh. Nyoe kuputang keu kah sijuta. Nyoe teuh ka bayeue singoh, ka bayeue sijuta 10 ribèe beuh keu administrasi teupeugah. Meuhai Teungku Daud pulpen, 10 ribèe. Sigoe tuléh saboh teken 10 ribèe. Tapeusyarat, barô tabi putang, barô tajok péng keu jih sijuta, beuitem bayeue sijuta, beuleubèh bak sijuta, dub-dub nyang leubèh. Jangankan tayue peuleubèh 100 ribèe, 1000 rupiah, saboh rupiah tapeusyarat bayeue leubèh, riba. Dudoe ka geupeuhaleue. Nyang riba, geukheun gobnyan, nyang riba hai Teungku, mutang sijuta, bayeue 2 juta. Nyan riba. Meunyoe teukeudi putang sijuta, bayeue sijuta 20 ribèe, hai 20 ribèe pat iduek riba. Hana riba nyang geupeugah ngon 20 ribèe, murtad. Karena menghalalkan yang haram. Nyan gara-gara hana syukuri nikmat. Gara-gara hawa geukeuleubèh. Hana leubèh lam donya nyoe meunyoe hana tasyukur. Barô na leubèh bak geutanyoe meunyoe tatem syukuri nikmat. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah. Berbahaya orang yang ingkar terhadap nikmat Allah. Orang yang kufur terhadap nikmat, berkepanjangan dalam kufur nikmat, tidak mau bertobat, na'udzubillah, akan terjadi dalam kufur iman. Kabeh. Nyoe teukeudi kufur iman, kufur lom, kufur kaya raya, meunyoe uroe kiamat ban saboh jeuet ka thon meureuka. Keu aneuk teukeudi péng riba nyan ban saboh rumoh teutinggai sambong desya. Meuleumpah bahaya. Nyan bahaya gara-gara bak peuseutôt dalam dunia. Wallahu a'lam.